ខ្ញុំកណាសូមមកសការក្រថ្វាយបង្គំបដាជគុណព្រះសង្ឃព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់អង្គគ្រប់នឹងជម្រាបសួរបងប្អូនប្រិយមិត្តទស្សនិកជនជំរុំជាតិទាំងអស់ជាទីគោរពជាទីស្រឡាញ់បាទខណៈពេលនេះខ្ញុំបាទបានមកដល់អតីតតារាជធានីរបស់ព្រះបាទជ័យមន្តី4គឺរាជធានីកោះកេបច្ចុប្បន្នកោះកេហើយឈ្មោះពីមុនគេហៅថាឆៅកូគីឬក៏លេងកែបុរៈបាទលេងកែបុរៈហើយជាដំបូងនេះគឺខ្ញុំបាទកំពុងតែឈរនៅ ប្រាសាទមួយក្នុងចំណោមប្រាសាទជាច្រើនទៀតនៅក្នុងតំបន់កោះកេយើងហៅថាប្រាសាទ5ឥឡូវយើងចង់ដឹងថាប្រាសាទ5មានរូបរាងយ៉ាងណាឥឡូវយើងទៅទស្សនាទាំងអស់គ្នាបាទសូមអញ្ជើញជាប្រាប់អឺបងប្អូនជួបរំជឿតផងដែរថាជាបាទហ្នឹងមិនមែនជាអ្នកប្រវត្តិវិទូទេគ្រាន់តែជាមគ្គុទ្ទេសក៍ ជាអ្នកបង្ហាញផ្លូវជាអ្នកប្រាប់ផ្លូវតែប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងរឿងរ៉ាវប្រវត្តិសាស្ត្រมันបានលំអិតចែកជូនបងប្អូនដូចជាអ្នកប្រវត្តិវិទូទេបាទចេះប៉ុណ្ណាថាប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងប្រាសាទ5ក្នុងតំបន់អតីតរាជធានីកោះកេរបស់ប្រគូណាជ័យវរមៈទេពទី4នេះគឺក្នុងឆ្នាំ928ដល់ឆ្នាំ942 ដល់ឆ្នាំ944នៃគ្រិស្តសករាជគឺព្រះអង្គតាំងរាជធានីនៅទីនេះព្រះអង្គផ្លាស់រាជធានីពីរាជធានីអង្គរមិនផ្លាស់ទេដូចកាលហ្នឹងមានស្ដេចពីរហើយមានរាជធានីពីរបែងចែកណានៅខាងអង្គរហ្នឹងគឺព្រះបាទយសោវរ្ម័នទី 1 ហ្នឹងគឺរាជធានីនៅយសោធរទៅណានៅខាង អង្គរហើយយើងនៅនេះគឺរាជធានីឆៅកូគីឬហៅថាលិង្គបុរៈលិង្គបុរៈមានន័យថាម៉េចលិង្គគឺលិង្គហ្នឹងបុរៈមានន័យថាទីក្រុងអញ្ចឹងទីក្រុងលិង្គនៅនេះមានន័យថាទីក្រុងហ្នឹងគឺឧទ្ទិសថ្វាយដល់អាទិទេពព្រះសិវៈជាធំហើយអញ្ចឹងបានដាក់ថាលិង្គបុរៈមានន័យថាទីក្រុងលិង្គណាអូខេឥឡូវយើងដើរពីមុខប្រាសាទចំតែម្ដងបាទប្រាសាទមែនទែនហើយនេះកំពែងព័ទ្ធជុំវិញ ផ្សាត5នេះជាទីពេញនិយមថតរូបផ្សេងៗក្រុមម៉ូដែលក្រុមអ្នកខោនខោលក្រុមរបាំរាជទ្រព្យរបាំអប្សរាឬក៏បងប្អូនត្រូវការរូបស្អាតទុកជាកម្រងអនុស្សាវរីយ៍ pre wedding មែនទេក៏អាចមកថតនៅទីនេះបានដោយសារប្រាសាទ5នេះគឺមានដើមឈើដុះរុំព័ទ្ធបាទនេះ ដោយពស់ថ្លាន់រុំអញ្ចឹងបាទរុំពាត់មិនមែនតែខាងនេះទេគឺជុំវិញប្រាសាទតែម្ដងគេហៅដើមត្រាងដើមត្រាងឬក៏ដើមជ្រៃក្រឹមណាជ្រៃក្រឹមហើយនៅតាមកំពែងលបងហ្នឹងក៏មាននេះលំអដោយផ្កាឈូកមែនទេប៉ុន្តែកន្លែងខ្លះនៅកន្លែងខ្លះក៏ធ្លាក់អស់ទៅបាទហើយប្រាសាទ5ដោយសារប្រាសាទនេះមានប្រាង 5 មែនទេ ឈ្មោះដើមយើងមិនដឹងថាឈ្មោះអីទេបងប្អូនប៉ុន្តែអ្នកស្រុកអ្នកភូមិនៅទីនេះឃើញមានប្រាង 5ក៏ហៅថាប្រាសាទ5តែម្ដងទៅអ្នកខ្លះទៅឃើញប្រាសាទពួរក្រហមថាប្រាសាទក្រហមទៅឃើញប្រាសាទពួរខ្មៅហៅប្រាសាទនាងខ្មៅអីចឹងទៅអញ្ចឹងណាហើយឈ្មោះដើមឈ្មោះអីពិតប្រាកដយើងអត់ដឹងដូចគ្នាអញ្ចឹងនេះប្រាង 1 2 3 4 5ហើយប្រាងដែលទាក់ទាញជាងគេគឺនោះខាងនោះដែលមានដើមឈើដើមត្រាងដុះហ្នឹងណា បាទទាក់ទាញហ្នឹងហើយខណៈឯនេះទាក់ទាញមែនតើបាទឥឡូវយើងមើលបងប្អូនអស់ចាមែនតើសតវត្សទី10យើងគិតមើលហើយអត់មើលទៅដូចនៅថ្មីនេះអត់ដែលធ្លាក់ខ្លះជាប់មែនតើអត់ណាមិននឹងជាដុតប្រមាណអង្សាសេទេបានជាប់យ៉ាងនេះជាប់ចុងជាប់ជើងថ្មភក់ទៀតអត់នៅសតវត្សទី10នេះបងប្អូនមើលដូចនៅថ្មីហើយការរៀបអត់ ដូចជាអត់មានបីសេម៉ងអីញ៉ៃនៅឥឡូវទេឃើញតែថ្នេថ្នេតិចតិចមែនទេអស់ចាមែនតើដូច្នោះដល់ហេតុអីក៏អត់សម័យនេះជាប់រហូតដល់រាប់ពាន់ឆ្នាំហើយអត់សម័យឥឡូវរោមរយឆ្នាំឃើញលួយបាត់ប្រហែលជារូបមន្តនៃការដុតមែនទេភ្លើងរូបមន្តនៃការដុតហើយក៏មានរន្ធទូចទូចវិនសេលេសិនហ្នឹងសម្រាប់បញ្ចេញខ្យល់ចេញចូលមែនទេបាទសម្រាប់ខ្យល់ចេញចូលបាទរន្ធទូចទូច
rất sát mình tên và bông bồn chẳng sát nơi bị một pi nế ai chi hào trái đi cô chị ban là lấy đôi bà sát xem thịt đá hơi bay đến cư xâm rạp anh đi tếp cái hơi trái mù rửa tị đi cô Trinity God nâng cư anh đi tếp thông thông thường bay mình chẳng ấy Prum mạnh sát sát nà dương miên Pre Sê Vẹ Pre Vishnu hay nâng phụ Prum dương tử Phụt sát sát nà dương miên Phụt bà thua bà xong bay dương tử nơi khăn ông Phụt sát sát nà mà hai diễn miên Pre Pô Thị Sát bề chăn vay ra chạ so vay ra chạ ấy chẳng tới chứng miên sát tầm miên bay bay được ở khnì à những mưa bông ôn mưa nên là bị mốc bài mốc từ hàng lách hay những khơi từ so pịch bùng bay trống và nè ọc thành cái nón tại từ so pịch nấy rung quạt đời rưa chơi ở hải nè và mưa từ lơ chứng rưa chơi nấy miên miên tầm ở trống nấy cứ chung vinh quạt chung vinh được à và hôm qua chúng mình nhớ ai khang khăn ông chi trương đầm rô đài là đầm co pre se và lưng dù ni vậy chứ nghe tại vạn ở hải và vạn ở hải ăn nữ sốt ăn lên tên lấy dương tư tuất na và sạt nữ khăn nó tiết và sạt này rửa chờ sạt đó thì đây nơi nướng đây đôi thô bài kia món á đây sạ cru nơi cai và sa nó cả đảo đây đây cả hòm hay đà cru chân nơi đầm bon đấy chi đầm bon muối ai thì gì ban tha đầm bon đai mình sư sầm bô chi chít mình đây thắc phát tật á đầm bon đai chăng ngay pi bộ phúc tật cà chích đông chích ấy cứ nghề chân đôi dương nơi khang xìm riệp ấy xìm riệp chân tập bay buôn mai đấy chân tật ở đây nấy cro tật sọc của cơ mình tên hẹn được trên hai ban chi bạc trên màn thị buôn bóng tăng rịt thần đi nơi nâng ạc ban dung vài anh đi rồi xa cứ khóa tật bà bà nế à chịch tự bèn chịch là hà chịch ấy nâng ban là tật liêng bần tế ạc sư sử bố bạp đôi dương nơi rịt thần đi cố bộ bọn thật ra xa bà rãi thông thông cho ra nâng tên ạc sư miền đi hẹn được trên hai ban chi nông địa của bà ra trên trại và làm ăn tỷ pi cho năm cùng buồn rồi sai buồn nước bọn ông làm ra chết chọc tăng đi thì nên thì thấy bọn đô thì đi tới ông cô Vinh á từ ông cô Vinh và nè đào tràng tràng và chứ nên mình chỉ đào mà chơi đây hay cô mình chỉ đào pô đấy một bộ cái đào đào tràng chân hôm sát bên tên mà rưa hay hôm mà sát chết mộng chúng cá đó đam chớ ai chui tụt trên cầm ao bờ sát bạ lùm đài mình chăng ấy bà rùm quan chăng ắt ắt bạ lùm thì bờ sát thì tra anh tiết bạ lùm bà hay dương mưa khai bờ sát mê men tham bờ sát này là mùi tí mưa đam chớ xem tiết đời xa ngày ngày thì cống có kê chăng ắt sơ miên bông ô này nhà thua gần lang sầm an chúng cá gần lang sầm an tới đô một vinh tiệt lang đô một vinh tiệt anh chăng thòm chiết nữa cầm lăng này thòm chiết và mình thòm mà đà thì ấy mưa cái tịt tì lưng yoni ấy thẹn lẹ lẹ bên nâng cái lại bà xa nó cứ cái pin thì giống á cái lại đi u đi mơ này ta so pin chứ các bạch mình thôi mà đá ra được một tí đọc đấy nhé so bịch từng song khang với các bạch ạ ồ chà sạt zoom thuy thuy ấy cứ nơi sạt lên tên thơ mò nơi trên mong hay khang khăn ông này sẽ làm của cài của vô của trường đồng rô vô ni trên đồng bây rô vật thậu miền đồng lấy group đồng sạt nó ngay người ta có kê người ta na đấy ưu tật khăn sự tự lại có cài nữa bà xa ra so bịch nơi xa xa đó ở tuần miền là thẹn bãi nè cái này đôi khi này so bịch bây giờ đó
Nhưng khơi nhà ca chích có ca nơi mục bật xa sẽ là cái lọc chích này. Tại sao này, sẽ may sẵn kriếm cứ sẽ mò rập hùng bởi chút đá này này. Ú, sẽ xa bích xa đó. Mấy này tại là anh hào bắt đai. Tại sao bích trô bắt đai đấy, bắt đai đấy cứ chả lạ tuần rùi tì nữa. Chả lạ tuần hai thì khả nó có tùm chả lạ tuần hai đài. Chứ không riêng bà chơi mang tì buôn nâng nâu sau đi nâu nâng mà phây chân nằm. Nông dựa bên phây chân nằm nâng bóng có sang bà sát chả lạ mên tên. Chứ bà sát khắc có ạ tuần hai ạ tuần rùi đấy. Tòm đó riêng bà rè chân trạ mang tì phí có ạ rùi đấy bóng. Đô rì thân đi tầng cô vinh có sang bà sát bà bóng nâng nâng tư đôi bà sát bà rù bà sát. Mê bôn sẵn tì sẵn rây dây chì đàm. Nâng không riêng bà rè chân trạ. Và ra mặt tí bì. Và nè, tôi sau bệnh nơi sát sát là lấy nếp hai chi ở nhà thua quật ai nâng lạ ưng cắt mấy chơ mấy prey ấy chanh bì bà sát nâng á. Nâng này. Và bố mà ưu khiêu chay lõ á. Nhưng mà prang này mũi cứ khó kể. Prang này bố mạng thấy phía chán thơm mô kể. Kể hai thơm mô bài kìm ná. Kể hai bình sợ prang ạch. Đại prang này sợ thơm mô bài kìm. Mà ta nơi kháng khăn nóng sợ tờ miên đầm co là cái tếp. Ây khó kể nếu cứ rút chấm lại chán ná. Đại đầm co tục nơi liệt nạ ai kì chôn nơi xa ruột ẩm rích. Cái đôi chi nơi xa rạm ti xa ruột ẩm rích. Hai cô miên rút chấm lạ. Chiran mình tết này bạn phía nhà tổ lọc bì xa rốt ẩm rích màu bà tế cầm chìa vĩnh. Rồi bà chấp bón cứ đầm co tục nơi xa rạm tì chiệt phân hùng bình. Hai rút tù nốt phía chiran cứ tiện tôn nâng rương mà hà phê rạ tạ. Tù rì dốt ấy bì dốt khá nế nè. Rương mà hà phê rạ tạ phim tù rì dốt. Hay nâng xoa xô kriếp bè ly ấy nè. Cứ sật sân tài vô bì khang rì thân y có kê nâng đài. Chân châm bát thư ca rì rộp clay clay tru tru. Trong khai miền bà mạng bà này, cả thả thị bài tới miền ca khó chung lưu lưu hướng ná xong khăn tây chia sẻ và phải tốt vì xâm nạ. Cả nà cùng chạc rụp ổng, bộc mai bộng bổn. Chân khả nạ bên này, chân bà xin đếch xong là mạng xa ca lý, xong chìm riệp lý, xong ổ bà côn nâng, xong ổ côn bà.